Je sais pas si vous avez remarqué, mais les coiffeuses, c'est tout un paradis. Bon, déjà, je ne vais pas m'attarder sur le massage qu'elles emploient sur le haut de notre boîte crânienne, car on est déjà aux anges en deux ou trois mouvements. Puis il faut que je vous le dise, l'odeur du quelconque shampoing qu'elles nous impliquent sur ce qui nous sert de cheveux, c'est un délice. Non mais rien que sentir cette odeur, des fois ça me donne faim. Qu'est-ce que je fous avec ça, moi? D'abord, j'ai jamais compris. Comment elles font pour te faire une coiffure incroyable juste en te lavant les cheveux? C'est obligé, quand tu sors de la douche avec tes cheveux assez longs, tu ne peux pas être un étalon du cul. Et qu'on soit d'accord, quand on se fait un dégradé, ça bossisse tout en remontant avec le neuf, la sensation de le toucher après ça, c'est digne du slogan Charal. Je ne sais pas si vous, vous aimez discuter avec votre coiffeuse ou coiffeur, mais moi, étant donné que je suis timide, je réfléchis toujours à ce que je vais bien pouvoir dire. Étant donné que je suis con, je sors bien évidemment la phrase « Et dites-moi, ça fait longtemps que vous êtes coiffeuse ?» Non, non, en fait, vous êtes mon tout premier client. Mais bon, ce n'est pas grave si je me loupe, je peux toujours vous raser à blanc. Allez, c'est parti! Ah mais quel abruti que je suis! Et je vous dis pas comment c'est chiant avec le masque, hein! Non, attendez, je disais, c'est déjà assez compliqué comme ça, avec les tondeuses, la musique de la boutique et les sèche-cheveux. Mais si maintenant on a tous un masque et on est en train de bafouiller comme des mongols à l'intérieur, je vous dis pas comment c'est compliqué de communiquer. Ah oui, aussi, j'ai un petit conseil pour vous quand vous y serez. Fermez la bouche quand elle va commencer à vous l'étaler. Parce que tout ce qui va vous servir anciennement de cheveux va tomber dans votre petit masque. Je vous dis pas comment c'est compliqué de tous les enlever. Bon allez, moi je file à la douche, je crois bien que j'ai galéré à tous les enlever.